Maitei rory che angirũnguéra mba'éichapa pene ko'ẽjoaite. Ko árape jahecháta teroja mba'éva, adjetivos posesivos. Teroja mba'éva omombe'u máva mba'épa umi tero. Guaraníme ojehechauka hag̃ua ava mbohapyha ojepuru ñe'ẽky mboyvegua. Los adjetivos posesivos indican la idea de pertenencia de los sustantivos. En guaraní, para señalar posesión en tercera persona, se utilizan partículas prefijas. Teroja moteĩva mba'éva ikatu oĩ papyteĩme ha avei papyetápe. Los adjetivos determinativos posesivos pueden estar en singular y también en plural. Tenonderãite ñande jahecháta umi ipapyteĩva, singular, pépe jaguereko che, nde, ne, ha umi índices de posesión i, ije, iñe, he ha avei hi. Ko'ãva jaipuru ja'e hag̃ua mi, tu ha avei su. Jahasa mboyve techapyrãme katu aipota peikuaa nde jaipuruha tero jurugua ndive ha ne tero tĩgua ndive. Ko'ág̃a jahecháta umi techapyrã. Néi. Che sy. Che ha'e ko'ápe teroja mba'éva. Oĩ sa'y pytãme teroja mba'éva. Nde ao ne tĩ. Ko'ápe aipuru nde ao ha'ehaguére jurugua ha ne tĩ ha'égui tĩgua. I, ije, iñe, he, hi katu ava mbohapyhapegua. Ipy, ijasu, iñakã, humby, hi'ánga. Néi, péicha jahecha umi ipapyteĩva. Ko'ág̃a jahecháta ipapyetáva, plural. Pépe katu jaguereko ñande, ñane. Péicha avei ñande jaipuru tero jurugua ndive ha ñane tero tĩgua ndive. Ore, pende ha pene. Pende tero jurugua ndive, pene tero tĩgua ndive. Ha umi índices de posesión i, ije, iñe, he, hi ha avei upépe ñamoĩ hendive ñe'ẽky upeigua kuéra térã nguéra. Ahechaukáta peẽme techapyrã hesakã porãve hag̃ua. Ñande róga. Ápe aipuru ñande róga ha'égui jurugua. Sa'y pytãme oĩ teroja mba'éva. Los adjetivos posesivos están en color rojo. Ñane aramboha. Aipuru ñane aramboha ha'égui tĩgua. Ore irũ. Upéi katu jaguereko he'i ko'ápe pende ryguasu. Aipuru pende ryguasu ha'égui jurugua. Pene nambi. Aipuru pene nambi ha'égui tĩgua. Pépe amoag̃uive ikatu hag̃uáicha pehecha porã. Néi, upe rire jaguereko umi índice de posesión ha ñe'ẽkykuéra térãnguéra ñamoĩtava ñe'ẽ rire, i, ije, iñe, he ha avei hi. Pépe pehecha hag̃ua. Ipokuéra. Ijaokuéra. Iñakãnguéra. Aipurunguéra akã ha'égui tĩgua. Hetekuéra. Aipurukuéra hete ha'égui jurugua. Ha ipahaitépe aguereko hi'akuéra. Néi, péicha ñamohu'ã ñane rembiapo teroja mba'éva rehegua. Aguerahaka peẽme che pojopy, che añuã ha jajoecha jey peve.